Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal insana fi ahsani taqwim. Salatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Wa qala aidan, walau tara idzil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim, rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal shalihan inna muqinun. Sadaqallahul azim. Sininna tomatoa malebbikkeng maneng, silessureng malebbikkeng engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah wa syukurillah, pada iparape sipaimeng tanra asukkurukeng marajata lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Namukkeng ri lalenna iya wettu mabbarakkae, alhamdulillah, nawaresiki Puang Allah Ta'ala accenningeng ati, ajjappa-jappang makkutoparo wettu, naengkaki liseki iye onrongnge bola malebbina Puang Allah Ta'ala. Salawa nennia mappassalama masse lao ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to nasserie pammase nennia assalamakeng. Hadirin sidang jamaah tarawih yang sama-sama dimuliakan oleh Allah. Suatu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wettunna pole mammusu ri Padang Badar. Ketika Nabi berdiri, napadangi sahabat-sahabatna iya maneng. Aga napadangi makkeda, "Wahai sahabatku, raja'na minal jihadil asgari ilal jihadil akbari." Sininna sahabatku, poleni ri jihad beccu'e melo jokka ri jihad maloppoe. Iyaro wettue maseleng sahaba'e, kawah, musu aga si pole iye. Kenapa? Karena mereka menyadari nasaba perang yang mereka baru tunaikan itu, baru-baru napegau iyaro, yaitu perang Badar. Nah, inilah perang yang paling besar pada masa itu. Nah, makanya Nabitta poleki ri beccu e lo melo maloppo. Maseleng saba karubah. Musu aga si pole iye? Ya Rasul, kami kira ini adalah perang terbesar yang pernah kita ikuti, yang pernah kita lakukan bersama-sama. Dena gacco loppo ya perang Badar e. Engka pegale monrinna iye. Kada Nabitta, ada. Apa itu? Iyanaritu jihad melawan hawa nafsu. Iya. Berperang melawan hawa nafsu. Ya. Kalau musuh Badar, mannessa. Kalau di depan, majuki bawang, sesuni, mannessa. Jelas musuh kita. Tapi iyaro naseng nafsu, naseng Nabitta, de nirisseng. Dia adalah musuh dalam selimut. Karena dia berada di dalam bagian diri kita. Jadi maressa yewa. Maressa. Dan tidak ada di dunia ini, Bapak Ibu sekalian, yang punya masalah gara-gara bukan karena nafsu. Iya. Urane makkunrai massasa kalibinengeng gara-gara aga? Nafsu. Tomatua massasa sibawa anakna wija-wijanna gara-gara aga? Nafsu. Aro. Panitia masjid biasa sisala-sala gara-gara aga? Nafsu. Jadi memang nafsu ini, tomatoakki maneng, inilah musuh yang paling besar. Iya. Oleh karena itu, Allah Subhanahu wa Ta'ala begitu cintanya kepada kita semua, terkhusus umatna Nabitta. Nawarekki pabbura. Aga pabburana iyaro musue, senjata melawan musuhna hawa nafsu itu? Aga kira-kira? Kasewa wettu Puang Allah Ta'ala natanai akkalengnge. Ya aklun, e akkaleng, loka tanaiko. Man ana, niga iya? Ya. Akal tidak perlu berpikir, langsung dia jawab, "Anta Rabbi, ana abduka." Idi Puang, iya Puang, idi Puang, Puakku. Dan saya adalah hambamu. Senna igilingi nafsue. Ya nafs, eh nafsu. Man ana, niga iya? Mammekkoi. Mekkoi. Ye ko engka to itane cica nammekko, engka tu pattujunna. Itane madecengi nammekko-mekko berarti engka tu pikkiri'na makalallai kada. Ya, mammekko-mekko engka pattujunna tu lo mewa. Wahai nafs, man ana, niga iya? Mammekko mopi. Ketiga kalinya, wahai ya nafs, niga iya? Man, kada ana, anta wa anta, ana wa ana. Iko, iko mato, iya, iya mato. Tegere nafsu. Tampona. Tampona. Wahai nafs, saya ulangi lagi, niga tongeng iya? Seperti jawaban yang pertama tomatoakki, anta wa anta, ana wa ana, de gaga. Tapi rekko i nafsu ipattama ko neraka. Wahai penghuni neraka, ambil nafsu ini, telleri ko neraka 100.000 taunna. Itelleri ko neraka. Setelah 100.000 tahun kemudian, yakkani, itanesi femeng. Seperti pertanyaan semula, jawaban tetap sama. Ana wa ana, anta wa anta. Sagge tongai. Purani Yesu, de'ga toba'na. Kedua kalinya itellerisi. 100.000 tahun. Ai, setelah dikeluarkan, itanesi femeng. Magano de, toba'no. De dette. Itane kere, ni uban ana, niga iya, nasai. Seperti jawaban yang lalu, nasai ana wa ana, anta wa anta. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wahai penghuni neraka, alai ero, ajja mualengngi, ajja mupanrei, ajja tu mupinung. Telleri ko neraka 100.000 tahun lagi, tapi de nialengngi anre, de to nipinung." Toba. Toba, Pak. Jadi ko engka to matempo masegge naseng alena, sio bawang aja malengngi anre, sibawa penung. Toba tu. Mega tau tahang ki calla, Pak. Tahang. Namumu esu ku to de gaga, gora-gora mi maga, mengngami tapi ai. Tapi coba gani ri aja morengngi nanre. Aja to mupedungi. Nampa mucalla. Mappaleppa. Toba. Ya. 100.000 tahun, de walengngi anre, de to penung, yakkani femeng. Magani? Lona tane ko, "Man ana, man ana," niga iya? "Anta rabbi ana abduka." Nampani mangaku. Kita gare ko to mappuasa tu. To, madodokki tu. Iko to mappuasa, wi, mana kadodo, namu isoro-soro mappe. Biasa seddi tappa-tappali kasi lobbuang. Kenapa memang itu? Pabburana metto itu nafsu itu. Nih. Aro. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Makanya inilah fungsi Ramadan. Makanya ini Ramadan diminta oleh Nabi Musa. "Ya Rabb, bisakah Ramadan, bulan Ramadan saya ambil dengan saya dengan umatku?" Nah, saya de wedding, de wedding. Ini untuk umatnya Rasul terbaik, umat terbaik. Iyanaritu umma'na Muhammad sibawa alena. Coba. Jadi aja lalo puang nakapasesero Ramadangnge. Itu barakka'na itu Ramadan, namu de napuasa tau marennu tu. Itu pabbalu-balu itu mana karennu tu lo Ramalang. Itu barakka'na tu Ramalang. Dero nattarawe. Batena tu Ramalang. De nattarawe, de napuasa marennu maneng. Engka to to marennu nasae. Tolo jokka si massompajang ko si ko mariwa, mega beppa. Mega to marennu mappakoro. Ya, tapi nana'mi ero. Ya, ye ku engka to marennu lo melo mare beppa. Anak-anak to tu. Nah, tapi jokka-jokka ki masiji e. Ya, supaya mega apalagi runtu. Nah, jadi inilah fungsinya Ramadan, tomatoakki. Karena 11 bulan lamanya, 10 ki seddi uleng napanrasa, Pak. Iya. Bateta naesu iyaro yasengnge nafsu. Nafassasaki, nafasibombe-bombeki maddi bola. Oi, Bu. Oi, Bu. De to gaga kue. De to gaga. Kumiro. Mabela. Bu. Seddena watu. Kadang kita berselisih paham dengan suami, mappagewakki sibawa bali bolata, hanya karena persoalan sedikit, Pak. Roppomi bawang, sampah. Niga pakkukiro? Ye. Timmenre pellata. Masa napakkuro ko ya anu. Iko wija anu ko. Ai, gaga. Siapa itu? Nafsu. Makanya bulan Ramadan ini bulan yang terbaik. Ya. Coba kita gasa-gasa memang ni ro nafsu ya, kada pura tona tu mupanrasa. Pokokna de lo panriko. To? Nah, tapi aja to se to mare subuh-subuh. Kata tu tau, buah mak dodo-dodo gitu. Lah, tama kamarana ya. Tapi de toga aku lonra makoro. Jadi, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, inilah bagaimana Ramadan ini datang kepada kita. Makanya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mengatakan, Ramadan ini adalah syahru ummati, ulenna metto iya ummakku. Ya. Uletta idi umma'na Nabitta. Ya. Maka berugilah orang yang menyia-nyiakan bulan Ramadan ini. Ya. Pakuloki mabbicara amala madeceng. Pa iyetu amala e tomatoakki, mappammula tu ballegeki itu sudah kita dihitung. Dihitung kita punya amalan. Pammula ballegeni, hitung ni decengnge jae, deceng ja. Kelak akan dihitung dan ditimbang itu. Magi na marennu to mateppoi ku ramalangi. Yang pertama, yekku mebbu deceng, mallipa-lipa. Berlipat ganda. Supaya weddingngi matti, yekku itimbangi amala'na, wedding matana. Pak, berlipat ganda. Yang kedua, bulan Ramadan adalah syahrul maghfirah. Uleng addampeng. Di sinilah letaknya Ramadan. Wattari-tari ni mettoni matatta. Iya. Pasuju linrota tapaterri ri olona Puang Allah Taala, puasa pura kaseddi uleng Puang. Katu seddi kissa tu seddi urane. 11 uleng, iwecce gau. Iku jokka masiji e, tiduri naganrung sandala'na ta. De toga tokkoe. Ti naganrungeng menre sena masiji e. Ko cegau. Nah, iyaro kalloloro cegau. Tapi pas bulan Ramadan, wah, melli baju baru, songkok baru, lipa baru. Pokokna, makessing setelanna, makkeda anggotana, "Iye, to kacia-cia to iye, nadu wissa mako iko, macegokko." Tappa kepoja-poja to mabbaju baru, mabbaju baru ma Ramalang. Aga napau? Memang iya macegokka. Tapi ketika tiba bulan Ramadan, Ramadan itu adalah tamu yang istimewa. Loka mellau addampeng Puang Allah Ta'ala. Wah, aro. Tiga deh. Walhasil, jadi ye selama iyaro Ramadan ro, iyaro anak muda ro, baik mapakke lo masiji. Betul-betul dia menjemput Ramadan dengan amal-amalannya. Ternyata di situlah umurnya. Depa naleppe Ramalang na mati. Menurut riwayat, ternyata diaddampengi dosanya pole ri Puang Allah Ta'ala, dipattama ri suruga pammasena. Padahal to macegau. Jadi ko engka macegau-cegau ri saliwenna uleng Ramalang, pakassi elliki waju baru pasae. Iya. Jadi gitu ya. Begitu mulianya bulan Ramadan ini, Bapak Ibu sekalian, terutama ibu-ibu, oh ibu. Dega co ega appalanna tu makkunrai ko Ramalangi. Baik. Natitteng. Ya, seandainya diritai, wah. Kenapa? Banyak sesuatu yang dilakukan oleh ibu-ibu tidak dilakukan oleh bapak-bapak. Tuh. Ibu-ibu make bu beppa, napati masiji. Ini kan tenna maneng mi ku bola, degaga ye bu mana. Alena to mebbu kasi beppa e, alena to juju ku masiji e, pura si matu na, nabissa si fennena, loppo appalanna. Wenni si matu, tette 2, moto si kasi depa na manu na tinrona, moto si. O mannasu, o mappanre, aro, panre to panre subui. Tegi urane, matinro mato, lopi manre nampai itaddu maneng. Tegero. Jadi luar biasa ibu-ibu itu. Makanya, ya, tapabbiasa aleta, ya, mannasu. Aja tapabbiasa aleta ti makkurir. Oh, Ibu. Pamega na tu to makkukkue, nasu-nasunna meni benena ti nanre. Marejjini yanre nasu-nasunna beneta. Nasu-nasunna benena sengnge anre te. Desa na marigaga, tapi jangan sering. Bettuanna ada, butoki nasaba mega appalanna ku Ramalangi. Kita yang bikinkan suami kita, itulah yang dihitung. Kajojo-kajojona jaritta kutu waiye, kutu labbu'e, kutu bale, itu adalah pahala untuk kita, ibu-ibu. Ya. Pahalata kutu. Iyanatu menjadi hitungan itu supaya amalan kita itu berat. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah itu menciptakan mati, hidup untuk apa? Kita mau dinilai mana yang paling terbaik, yang paling banyak amalnya. Supaya mega amalatta, pakedo-kedo jaritta. Boleh, ndak apa-apa kita mangkurir-kurir, ndak apa-apa sekali-kali. Tapi jangan begitu terus. Aga nappalatta ku mappakoro? Iya. Kedo-kedo jaritta, amala maneng. Kedo-kedo ajeta, amala maneng. Ibu-ibu, ipanre keluargata, amala maneng. Ndak apa-apa to jokka maneng ku tappa mafefe, tapi makessing mato tu ku idi panre lakketta. Masifa mato tu ku nasu-nasutta. Namu kurangi pejjena ku nasu-nasutta moa. Ya, masifa mato tu barakka'na gessa-gessa jaritta. Ya, makanya jangan heran hari ini megangengi tau, napojingenni benena tauwe daripada benena. Aku bicara benena tadi mannasu. Toh, tapi de toga ku lonre mappakoro. Hadirin sidang jamaah. Saya kira yang terakhir, Bapak Ibu sekalian, kembali ke nafsu. Sebagai kesimpulan, tafarekei. Nafsu kita, Rasulullah mengajarkan kepada kita lewat peristiwa yang lalu itu, Peristiwa Isra Mi'raj yang pernah kita peringati, banyak pelajaran besar di sana, tomatoakki maneng. Ketika Nabi naik menghadap Allah, ada tiga macam, ada tiga makhluk Allah dan semuanya adalah cahaya. Burak itu juga adalah kilat. Jadi burak itu artinya kilat, billah. Apalagi Jibril cahaya, cahaya memang nih. Nabitta cahaya di atas cahaya. Jadi tiga cahaya bersamaan naik menghadap Allah. Tapi agai setiap tiga makhluk ini mewakili satu makhluk. Aga iyaro Nabitta mewakili makhluk yang namanya manusia. Yang kedua, Burak mewakili binatang. Sedangkan Jibril mewakili makhluk yang namanya hanya menggunakan akal, akkalenna bawang. Jadi ero Nabitta nenreki Burak e. Baru kemudian Jibril di depan, narenreng iyaro Burak e, berhak naik menghadap Allah. Aga agguru koro. Makkeda Puang Allah Ta'ala, iko rupa tauwe, iko Muhammad, tonangi Burak e. Artinya, Burak itu adalah nafsu, karena dia binatang. Jadi, ottongi iyaro nafsue, aja ni iko nottongi. Iko menrekengngi, iko tonangi, aja ni iko tonangi. Aro. Jibril adalah mewakili akal. Iyaro akkalengnge musti paddioloi. Tapi akal juga musti dipantau dari belakang. Nasaba biasa engka tau nakkelengi tauwe. Makanya harus juga dipantau di belakang. Muakkelengi tu tauwe. Dia apa tu? Inilah peristiwa Isra Mi'raj mengajarkan kepada kita. Itu intinya bagaimana hubungan kita dengan sesama manusia, menjaga diri kita dari godaan setan yang terkutuk itu. Saya kira inilah mungkin yang sempat saya sampaikan, Bapak Ibu sekalian. Mudah-mudahan engkaki iyaro napabela Puang Allah Ta'ala pole ri abinasangnge, engkaki insyaallah lewat Ramadan ini naddampengi sininna apa, asenna dosata Puang Allah Ta'ala, napalliccu-liccing sininna amalata. Saya kira inilah mungkin yang saya sempat sampaikan, mudah-mudahan berkahnya. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. صلاة سنة التراويح رحمكم الله. الصلاة لا إله إلا الله. La ilaha illallah.